Пандемийы рӕстӕг йӕ куыст чи нӕ баурӕдта, уыдоны хсӕн цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Куы-иу бахъуыд, уӕд-иу хӕдзӕрттыл дӕр зылдысты. Уыцы-иу рӕстӕг ӕххӕст кодтой тӕссаг низӕй хи бахъахъхъӕнынӕн мадзӕлттӕ. Дардтой медицинон маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ. Ныртӕккӕ куыд кусынц, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Садовнич Аннӕйы кусӕн бынаты ис фыссынӕн ручкӕ, калькулятор, квитанцитӕ ӕмӕ хӕсдарджыты хыгъд. Афтӕмӕй рахизы Архонкӕйы рейдмӕ. Йӕ маршрутыл бакусы рагагъоммӕ. Куыд радзырдта, афтӕмӕй къахӕй цӕуын бахъӕуы тынг бирӕ, фӕлӕ ахӕм куыстыл фӕцахуыр. Есть абоненты, которые привыкли регулярно. Ис ахӕм фӕлхасгӕнджытӕ ӕмӕ афойнадыл чи фӕфиды. Пенси кӕнӕ мызд куы райсынц, уӕд сӕхӕдӕг ӕрбацӕуынц ӕмӕ лӕггӕдтӕн бафидынц. Фӕлӕ нӕм ахӕмтӕ дӕр ис ӕмӕ нӕм рагацау ӕрбадзурынц ӕмӕ сӕм сӕ хӕдзармӕ бацӕуӕм. Бонмӕ вӕййы ӕмӕ дыууын 30 хӕдзары кӕртыл ӕрзилӕм. Фыццаг хӕдзар лӕууы Колхознайы уынджы. Аннӕ цӕрджытӕй алкӕй дӕр зоны тынг хорз. Здравствуйте. Вам за воду нужно заплатить. Сколько? 1000 рублей. Сейчас, секунду. Вашу задолженность. Я пишу квитанцию, да? Да. Станицӕйы цӕрджыты фылдӕр хай равзарынц нуазыны донӕн ахӕм хуызы фидын. Цӕуын сӕ никуыдӕм хъӕуы, уӕдӕ рады лӕууын дӕр. Конечно, очень удобно, когда ты с двумя... Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, удӕнцой. Дыууӕ сывӕллонмӕ дӕ кӕсын куы хъӕуа, уӕд бирӕ ӕнцондӕр у. Контролер ӕрбацыд, бӕрӕггӕнӕнтӕ систа, бафыста йын ӕмӕ ацыд. Ныууадз ӕй телефоны номыр. Фӕрстытӕ куы фӕзына, уӕд бадзур. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ цӕугӕ дӕр ӕрбакӕнынц, адӕймаджы куы февдӕлы, уӕд. Станицӕйӕн ис дыууӕ контролеры. Арых иу хӕдзарӕй иннӕмӕ цӕуын бахъӕуы 500 метры. Уым дӕр ахӕм архайд. Здравствуйте. За воду надо заплатить. Сколько у вас? На сегодняшний день 2000 рублей ваша задолженность. Давайте оплатим. Угу. Тогда я пишу квитанцию. Пишите. Спасибо. Куыст не рлӕууыд пандемийӕйы рӕстӕг дӕр, ӕххӕст кодтой ӕппӕт ӕдасдзинады домӕнтӕ, дардтой маскӕтӕ ӕмӕ медицинон ӕрмкъухтӕ. Зындзинӕдтӕ кӕд ӕййӕфтой, уӕддӕр Аннӕйы зӕрдӕмӕ йӕ куыст цӕуы. Сӕ куысты мидӕг цӕрынц хӕларӕй. Зӕгъы, зӕгъгӕ, ахӕм къорды хсӕн кусын у уӕлдай ӕхсызгондӕр, уымӕн ӕмӕ адӕймаг уыйас нӕ фӕллайы. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георгий, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.